Justin Bibé fiancé à Ellie Baldwin. Pourquoi le mariage n'aura pas lieu tout de suite? Toujours prêt à conter fleurette à ses jeunes admiratrices à ses débuts, Justin Bibé a depuis opéré un virage à 180 degrés. L'époque où il implorait tendrement son bébé est en effet loin derrière lui et le jeune artiste devenu un homme ne cesse de surprendre son public. Alors qu'il venait de faire son grand retour sur scène après de multiples déboires, le chanteur a tout simplement décidé de mettre fin à sa tournée mondiale. L'année dernière, il annonçait en effet à ses fans qu'il préférait pour le moment se consacrer entièrement à la religion. Sérieux et pieux, Justin Bibé se lançait sur la voie de la raison, se permettant au passage un petit crochet sur le chemin de l'amour. Après y avoir croisé à nouveau son premier amour Selena Gomez, le jeune homme de 24 ans est finalement retombé dans les bras d'une belle blonde qui avait fait aussi battre son cœur autrefois. Ellie Baldwin ayant réussi avec succès le test de la seconde chance, elle a donc remporté une très grosse bague et la confiance éternelle de son amoureux. Un genou à terre au beau milieu d'une soirée salsa. Justin a demandé sa belle en mariage. Justin Bibé bientôt marié / la date n'a pas encore été programmée. Mon cœur est complètement et entièrement à toi et je te ferai toujours passer avant tout. Tu es l'amour de ma vie Ellie Baldwin et je ne voudrais pas la passer avec quelqu'un d'autre. A-t-il déclaré sur les réseaux sociaux. Offrant quelques larmes à ses admiratrices sous le choc. Leur biep, futur homme marié et l'information est difficile à digérer mais elles auront le temps de s'y préparer. Après le site américain TMZ, le couple ne devrait pas s'unir avant un long moment. Une source bien renseignée leur a en effet confié que Justin Bibé et Ellie Baldwin allaient attendre au moins un an avant de se dire oui. Justin est amoureux d'elle depuis si longtemps donc cette demande ne sort pas de nulle part explique-t-elle. Heureux de ce premier engagement, l'interprète de Sorry veut tout simplement savourer cette période dorée. Despacito. Ça lui réussit plutôt bien.